Alors ce soir, on est dans le passage des panoramas et on est chez Lombem, un restaurant spécialisé dans les viandes grillées au feu de bois. Et en plus, ils ont une petite surprise dans les sous-sols, on va vous montrer ça. On commence par une des spécialités de la maison, le pain à l'ail. C'est chaud, dis donc. C'est chaud. Oh là là. Ah ouais, c'est bien aillé. Hein. Côté viande, on a pris un pavé de rhum steak, bien tendre, saignant évidemment. La sauce au bleu, ça passe bien. Et donc, on a pris aussi une entrecôte persillée pour accompagner la viande, un peu de vin rouge. Avec, on a pris des frites maison pour faire un peu équilibré, des petits légumes